Mae cael yr arian iawn yn hanfodol ar gyfer twf cyson. Yn y modiwl codi arian ar gyfer datblygu, fe wnaethon ni edrych ar y gwahanol opsiynau ariannu sydd ar gael a sut mae gweithredu yn yr un ffordd a gwahanol gyllidwyr yn cynyddu'ch siawns o lwyddo. Edrychwch ar y modiwl hwnnw eto i'ch atgoffa o'r hyn sydd ei angen pan fyddwch chi'n chwilio am arian o'r tu allan. Defnyddiwch yr 8 cwestiwn allweddol yma i'ch arwain a gwnewch yn siŵr eich bod yn cyflwyno'ch busnes i ddarpar gyllidwyr yn y goleuni gorau posib. Yn gyntaf, gofynnwch i'ch hun beth yw fy hanes cyllid gyda'r cyllidwr hwn. Mae nifer o fusnesau'n methu a chodi arian am nad ydyn nhw wedi cyfathrebu'n dda ar cyllidwr am ei anghenion cyllid yn y gorffennol. Gwnewch yn siŵr eich bod yn dal i gyfathrebu a'ch banc a chyllidwyr eraill a chwiliwch am ffyrdd o wella'ch berthynas cyn gwneud cais am arian ychwanegol. Yr ail beth pwysig i'w ystyried yw'r amser, a dyma'r amser iawn i fod yn chwilio am arian. Rhaid i chi fod yn gwbl barod pan fyddwch chi'n troi at gyllidwyr, ond hefyd peidiwch eu gadael un rhy hwyr yn y broses datblygu, oherwydd gallai hyn beryglu'ch cynlluniau. Nesaf, ystyriwch a fydd yr arian yn ddigon i fodloni anghenion y busnes. Mae perchnogion busnesau bach yn aml yn amcan gyfrif faint o arian sydd ei angen i yrru eu busnes i'r lefel nesaf yn rhy isel, ac mae rhag amcanion yn aml yn rhy optimistaidd. Gall fod yn arfer da creu tair set o amcan estyniadau ariannol, y senario gorau, y senario mwyaf tebygol a'r senario gweithaf. Fel hyn, gall cyllidwyr weld eich bod chi wedi meddwl yn ofalus am beth ellir ei gyflawni. Mae argraffiadau cyntaf yr un mor bwysig wrth chwilio am arian ac y mae mewn amgylchiadau eraill. Anaml iawn y byddwch chi'n cael ail gyfle i roi cyflwyniad i'r ffynhonnell ariannu honno eto. Felly y pedwerydd maes i'w ystyried yw gwneud yn siŵr bod y dogfennau sy'n cyfnogi eich cais am arian yn cael eu cwblhau i'r safonau proffesiynol gorau posib. Os ydych chi'n ddibrofiad yn y maes yma, mae'n werth cael cymorth proffesiynol i roi'r wybodaeth at ei gilydd, a gofynnwch chi drydydd parti o deallan eich busnes adolygu a berniadu'r wybodaeth cyn i chi ei chyflwyno i gyllidwyr posib. Nesaf, gwnewch yn siŵr eich bod yn dangos bod tîm rheoli profiadol a chymwys ar waith all gyflawni yn ôl y cynllun. Mae hyn yn hanfodol ar gyfer y rhan fwyaf o gyllidwyr neu fuddsoddwyr. Cryfhewch eich tîm drwy gynnwys aelodau priodol o'r bwrdd a chymdeithio neu bartneriad cydfenter. Y peth nesaf i'w ystyried yw ydych chi'n troi at y ffynonellau cywir. Mae nifer o fusnesau bach yn gwastraffu llawer amser ac ymdrech yn chwilio am arian gan y ffynonellau anghywir. Gofynnwch am gyngor cyn y byddwch chi'n dechrau a gwnewch yn siŵr bod y ffynonellau rydych chi'n troi at i nhw'n briodol ar gyfer faint o arian rydych chi'n gofyn amdano a'r ffordd rydych chi'n bwriadu ei ddefnyddio. Cofiwch, nad yw pob arian yn gyfartal. Mae gwerth ychwanegol i rai mathau o arian drwy gysylltiad â'r cyllidwr neu'r buddsoddwr a mynediad at arbenigedd, profiad a chysylltiadau ac ati. Y seithfed cwestiwn dylech chi ofyn i chi'ch hun yw ydych chi wedi ystyried pob cyfle i rhyddhau arian o'r fantolen. Gallwch rhyddhau arian o'r busnes drwy leihau lefelau stoc, gwerthu ac adlesu unrhyw asedau sefydlog rydych chi'n berchen arnyn nhw. Sicrhau bod arian sy'n ddyledus yn cael ei gasglu neu nodi a dileu unrhyw gostau dianghenraid. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi ystyried yr opsiynau mewnol hyn cyn chwilio'n gymorth yn allanol. Ac yn olaf, oes gennych chi system rheoli arian dda ar waith. Monitrwch eich arian yn ofalus a gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n gwario mwy nag sydd gennych chi. Gall paratoi adolygiad llif arian wythnosol yn rheoledd fod yn arfer dda er mwyn gwneud siŵr eich bod yn gwbl gyfredol. Mae'n hanfodol gwneud siŵr bod y busnes yn gallu fforddio'r arian rydych chi'n ceisio ei gael. Mae'r 8 cwestiwn yma'n ddefnyddiol pan fyddwch chi'n meddwl am sut i ariannu ar gyfer twf am y tro cyntaf. Defnyddiwch y rhain i wneud yn siŵr eich bod yn cyflwyno'ch busnes yn y goleuni gorau posib.